Asıgan kırgız doğuşum, dediya jigitler. Arvaqla bulbul ündөнгөн, gül qayırday sürdөнгөн, ajarlı kızlar, elbette, gülüm sürüp kümüş yüzlü ün salgan nartlı kızlar. Dölötü bir sani var, saktap жүргөн sırrı var, unutulgan dilinde ok buluktuğru var, ak kalpağı başında arbın sınap türü var, jigerlü jigitler. Жақшы dilek doldurup, ürkeseni sunabız, Sarmerdendin sanatın, ulan saktep turabız, Kırgız narkın saktayбыз, kız oyundu baştayбыз. Тоғыл бұлы тоқтағыл, ұрдаса бітпөз ұшылы, алын қол, мұна жегі жоқ айтса, түгін-бүгін ұшылы. Ақындардың адаты, айтып берші санаты, андай бесе бүгінгі Сармерденде, аталардан, ұлулардан келе жатқан салтты олап, бүгінгі мұна. Kızlar bir taraf, jigitler bir taraf bola oturup kalgan çağımız. Anda bese çayı jenge кезекти akınlarımızda verelim. Janubay, kımbattan kına alışıp bütkön dilim. Kılımdan azizenem gütkön dilim. Törülüp bul düğünüge göz açkanda, jaralıp canım benim bütkön dilim. Bul dildin kılda kımbat sırrın açam, kanımdı siyah kılıp kitep жазам. Таң ерте тил өмірі бүтөт десе, көменен ұққан кеште қошып атам. Arıbay kılımdарды бағында бер, ардағым ата мұрас қырғыз тілім. Андай бесе шайыр жеңе кезекті мана сайтуға берсек. Ey күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде Манас жетиге жашы толуптур. Мунун койгон аты чоң жинди, койгон жапжаш баланы, шелекенин ким билди? Манас болуптур, Манас атка конуптур. Улук жашын сурасам, 12-ге толуптур. Тору жарын миниптир, олор көзүн кийиптир. Ошол кезде Манас урушарга жол таппай, атты шарга ок таппай, кепчерине чок таппай, зым-зым кетип кенебей, кара Кытай манжунуп, кагышарга ой кылып, кылган экен кабылан, бучкагына теңебей, Кытай кордук кылганын, кыйла журттун кырганын, эба ойлоп билиптир, ачууланып алмас, bir çükünü çertiptir, çükörgüdü çırkırap, essen andın eknarı, çükö tigen ciligi, tapkan bol bırkırap.
азаматсыңар